Komocha omoreria ase ekaunti ya Nyamira ekero omwaka oyomo bweka otigaire bosio obochori obonene omwaka ogocha. Nigo bono egati y'abarai korwa ase ekaunti ya Nyamira bagendererete gwesokia na komochia okorosigwa na okwenanwa kw'amagenderero ime y'ekaunti eyio gochia ase chinsemo ao ao. Oyo bwango iga noyokorigia ekerogo ki'obogavana ase ekaunti eyio Engineer James Kemoni oyio otebire ng'a ebiragita bi'ekaunti ya Nyamira nigo bitararema para chinsemo chionsi chia Nyamira Ase korende koreng'ana nere, ebiragita ebigo nigo biabeire bikoroisia chipaara ase ensemo y'ebunga eyemo yoka. Nigo arenge koyaenekia aiga, ekero aenegetie etaaro yaye gochia ase ewodi ya Mekenene gotoka ase ebunge ya Borabu, ime ekaunti ya Nyamira. Omorikito Stephen Nyariki namange. Ekero kera omorai agenderete gotieria amatimo bosio bw'esegi ya 2027 eyokorigia ekero Omogavana ase ekaunti ya Nyamira Engineer James Ong'era Kemoni nigo esokirie na gosaba abanyamira gwesokia ase obonge na kobwata chikura buna enchera eyemo y'ekerwanerero. Ase boigo atebire ng'a nere buya ekaunti ya Nyamira echore abarai kegima na gotiga korigereria obokenyomba. Sokia aria, bwata chikura, chikura echi chikonyorera omorai omuya, oraganie, orakore egasi. Ase omwaka ogocha elfu mbili na ishirini na saba. Engaki eyio bono iga tore, ekerero giachire, ntona korigereria amang'ana ya obonyomba, ntona korigereria omobere, ntona korigereria esuti omonto abegete. Egento egetang'ani tomaete gokora korigereria na amakora ya omonto, na echimbu chiaye, Naende enchera ekanyete. Kagokwana ase etaaro yaye ase ewodi ya Mekenene ebunge ya Borabu ime ya Nyamira, nigo ekero ekio Kemoni agenderere komochia gotekerania amagenderero ase ekaunti engima ase keria akwerera ng'a nigo oborai bore obisi bwaeteirie amagenderero gochia ase ebunge eyemo. Ekero nteme gokora amagenderero Kera ebinyoro biaito ne chiwodi chiaito ishirini, tari ewodi eyemo ya Nyamira. Ng'a bono moroche amagenderero amange agokorwa ewodi eyemo ya Nyamira, gose econstituency eyemo ya Nyamira, na abarai baria twaete echukumu, chinyagitari nabo chigochi, chijiro nabo chigochi, ebiwanja bia chistadium ebinde biairirwe ebio twabwate gochimanga biatigirwe aria, we want to have. Balance, equitable development in Nyamira, ekiagera twensi pi nkorwa tobe ebango. Kobwatekana nokoorwa kw'ebiragita ebinyia ebio bikorema ase ekaunti ya Nyamira, nigo boigo Engineer James Kemoni atebire ng'a nere buya boigo ebiragita ebio biende ase chiwodi chionsi emerongo ebere chia Nyamira nyuma chingaki chitaraera. Ebikaragita ebi rito birobio bigokora egasi kera ase, Aiga emekenene tobirore bikorubora chipara chiaito bikobe chipara chikobekwa omochanga. Egere torore enyamira ekorokwa nyamira tari enyamira ekaransete ase amo, ase abanto begenete nabarobwo mbari accountable. Ekero ekio Engineer Kemoni agenderere komochia ekaunti ya Nyamira ase ogotabeka emeroberio emiya anene mono ase ogosangereria egoto, Naboigo obochaabu bwonsi obokorwa korwa ase omochie omonene o Nyamira, naboigo oria o Kebirigo. Nabo Nyamira chitaoni chiaito nchibwati ase tokoira amache amachafu egento tokoroka sewerage plants, ase amache aria akorwa chitaoni akogenda, ntobwati public cemetery ase tokoira abanto baito baria basinyire ase tokoira, ntobwati egento tokoroka waste disposal system ase chitaoni chiaito, naki biri goika aria kwanyora obochafu nabo bara. Goika mosobeti ogochia nabo ore echiro igoro, goika keroka nabo ore magega aria, goika nyamusi nabo ore inse aria, ase teiyo tobu goika ekerenyo ebinto ebi nabo bire bionsi ebi, ebinto biria nimbitatue. Stephen Nyarikembunde, Ensoko TV, Mekenene, Borabu, Ekaunti ya Nyamira.